Developments, Funds. Inyatsi Construction takes a holistic and inclusive approach to development by pursuing the betterment of society and placing communities at the center of the projects. For instance, within Eswatini, this holistic and inclusive approach has manifested in the creation of ecosystems which empower contractors by outsourcing jobs, which in turn empower communities through recruiting local labor and plowing back proceeds and profits into the economy. Elsewhere on the continent, in countries such as Zambia, Mozambique, Malawi, and Botswana, Inyatsi Construction has built and solidified its reputation of executing projects that have positively impacted economies and societies. Inyatsi Construction's reputation is anchored on an exceptional track record of completing quality projects, inclusiveness by proactively ensuring the participation of the community, social and environmental contributions, diversity in project experience. Inyatsi Construction has stood the test of time by refusing to regard itself as part of a sector. The company has been radically intentional, unwaveringly consistent, and forward-looking in ensuring that its projects are built to last for generations. In short, Inyatsi Construction builds for posterity, and as it celebrates being nearly half a century old, it can be proud of its legacy so far, a legacy of making society better. Inkampani lebuke kukweleka kwemthelo iEswatini Revenue Service seyivule luhlelo lokusula intalo yesikweleti sakho semthelo bese usibhadala kancane kancane. Lolu hlelo luhlose kusita abatheli labakweletako kutsi bakhone kubhadala tikweleti tabo temthelo kamelula. Letikweleti nguleto letivela angakapheli 31 March 2022. Wena nje gcwalisa lifomu bese ubhadala ingcenye lengu 20% yesikweleti sakho. Ingcenye lesalako uyibhadala njalo ngenyanga esikhatsini lesingenci etinyangeni leti-12. Cinisekisa kutsi yonke imininingwane leminye yetemithelo lefaka ekhatsi imibiko leyaye icelwe ime ngemumo. Ungavumi leli thuba likwendlule ngoba lolu hlelo luyavala mhla ka-5 August 2022. Kumelula, wena nje gcwalisa lifomu lelitfolakala ku www.ers.org.sz bese umela imphendvulo kungakapheli emalanga lamathathu. Kuva kabanti sishayele ku 2406 4050 noma uthumele i-email ku info@ers.org.sz. Kunemigomo nemibandzela. Eswatini Revenue Service. Le masodla amahle ngemgcibelo kwaba kuhle ukuthi siphindze sihlangane lapha ke Eswatini TV sihlanganiswa ngitoke tindzaba tensimbi yesikhombisa kusihlwa le ntathu hlake ngilinde kuhla kwamasuku anaye nomaxabiso kaNkambule. Asicela ngibuka tona ke nathi lethamba embili lomuhla. Emave elivekati leAfrika langaphansi kwezivumelano setekuthengiselana sakasakho sekavumelene ukuthi emave alelivekati sale aniketwa timvume tekutikicitela aphindze atsengise umjovo wekugomela umkhuhlane iCovid-19. Luhambe kahle lukhetho lwekucala lwekuvala tikhala tebucopho emiphakathi yaseHluthe naseLusabeni kanye nelunga lephalamende enkundleni yaseSiphofaneni. Sandile Myeni lodlala umdlalo we-motor spinning uthi likhomba kwenyuka lizinga lalomdlalo lonyaka nakacatsanisa neminyaka wa-2019. Asivele ke singene kuto ngalokugcwele mukeli. Emave livikati leAfrika langaphansi kwesivumelwano setekuthengiselana sakasakho sekavumelene ukuthi emave lelivikati sale aniketwa timvume tekutikhicitela aphindze atsengise umjovo ekugomela umkhuhlane iCovid-19. Lokhu kuvetwe liphini nankulu Themba Masuku ngesikhathi abuya ekhaya kulandzela kuyomelela silo semhlaba ingwenyama inkosi Mswati wesithathu emhlanganweni wemave langephansi kwesakhu lobekubanjelwe eveni leBotswana. Liphini landvunankulu Themba Masuku lomuhla libuyile ekhaya kulandzela kungenela umhlangano wetekuthengiselana wemave livekati le-Afrika langaphansi kwesivumelwano setekuthengiselana sakasakhu lobanjelwe eveni leBotswana. Lamave langaphansi kwalesivumelwano asihlanu kanti afaka ekhatsi lona live leBotswana, live laseSwatini kanye nelive leNamibia kulamanye. Liphini landvunankulu kulomhlangano belimelele ingwenyama silo inkosi Mswati wesithathu kanti ufikele esikhumulweni setindiza iKing Mswati III International Airport. Liphini landvunankulu lithi kulomhlangano lamave ancome avumelana kutsi emave lalivekati sale aniketwa imvumo yekutikhicitela aphindze atsengise umjovo wekugomela umkhuhlane iCovid-19. Lokunye liphini landvunankulu lithi lamave aphindze akhulumisa kutsi kumele atfutfukise lamave tekukhicita kunciphisa tintfo letitsengwa ngaphandle kwalamave. Nyalo kuvunyelwene ukuthi emave ase-Afrika asatawukhona kuba nemvume yokutikhicitela iphindze itsengise ema-vaccines e-COVID-19. Utawukhumbula-ke ukuthi into efana nema-pharmaceuticals, into efana nama-vaccines nemaphilisi, lolo thole le ndlela yokukwenta lokho uyabe suba nanako kuthiwa i-patent, kusho ukuthi ungeke nje wena ubese uyatikhicitela ungakatholi imvume kulolo wathola lelo khambi. Sivumelana salamalunga aka-WTO sithi so ungatikhicitela i-vaccine ungakatholi imvume kulolo bekathole leli khambi, khicide uthengise. Lokunye ke lokukhulunyiwe, live i-customs union inehlelo lo ngathi pheceleti loku industrialize ama economies akhona. Kusho ukuthi kokucala sifuna ukuthi tintfo letiningi sitentele thina. Nawulima eshukela ukhona ukwakha ama-chocolate uwakhiphe uyawathengisa, wakhe naletinye tintfo leti sekelwa ngishukela. Labo labanetikhumba batokwakha icathulo ngaletikhumba, tingathathwa sikhumba sihambe siyogaywa engcenye singona sibuya ngala. Liphini landvunankulu livetile nekuthi lamave aphindze ayikhulumisa indzaba yemtselela yembi lechubekako emkhatsini welive leRussia ne-Ukraine kumave alelivekati, njengoba liningi lawo sekacalile kuyibona lemtselela lokufaka ekhatsi kukhula kwentsengo yekudla kanye naphethilomu kulokunye. Etindzabeni eSwatini TV kubika Samukelisiwe Khoza sesikhuphe. Kushone munye umuntu engotini yemoto leyenteke ngetitfuba tensimbi yesitfupha ekuseni kaLozitha, lapho khona umshayeli wayo longudzadze loneminyaka lengama-33 ehlulekile kuyilawula yaphuma emgwacweni yagicika. Labanye bagibeli bayilashwa esibhedlela lesikhulu sahulumende eMbabane. Lengoti yenteka emgcibelo ekuseni ngethuba tensimbi yesithupha naseyigabence elijakele ensimbini yesikhombisa likwashi. Lo mshayeli wemoto elihlobo lweNissan kuthiwa wehluleke kuyilawula nayibanga kaLozitha kwaba kuphuma kwayo emgwacweni yagicika. Emaphoyisa amise tonke timoto kusatakululwa le moto lephansi lapho beyigicikele khona. Liphoyisa lemgwaco Siphamandla Nkabindze licela abashayeli bahambe ngelitubane elibhekekile, kantsi-ke bagibeli bale moto baphuthunyiswe esibhedlela lesikhulu eMbabane lapho belashwa khona. Kungabaxwayisa kuso sive semaSwati, ikakhulu bashayeli labasebenzisa umgwaqo. Umgwaqo yintfo lekufanele siyihloniphe ngalokweqile. Sitifundze timpawu temgwaqo letibekiwe ukuthi litubane lemgwaqo lithini. Siqhubeke ngaleli tubane leselibekiwe, sisebentise lona ukuze sitokhona kuphepha emgwaqweni. Umbiko lebese siyawutfola ngalokuchumanisa amaphoyisa nesive kutsi umshayeli bekungumake loneminyaka lengama-33, kantsi-ke uselashwa khona-ke esibhedlela eMbabane, kantsi-ke munye-ke umgibeli usishiyile emhlabeni, kwatsi umntfwana loneminyaka lesitfupha walimala ematsambo. Le moto beyilayishe bagibeli labasikhombisa, lekulinani lengetulu kwalelo lelibheke kutsi lilayishwe ngule moto. Etindzabeni nginguGiyani Msibi naSamukelisiwe Khoza Kalozitha. Lukhetfo lwekucala lwekuvala tikhala tebucopho nelilunga lephalamende imiphakatsi yaseHluthe naseLusabeni kanye nenkundla yaseSiphofaneni luhambe kahle nesive besihamba ngemigomo yalo lukhetfo. Lokhu kuvetwe ngumkhomishana welibandla letelukhetfo nemincele Dr. Njabu Dlamini enkundleni yaseSiphofaneni lapho bekuchubeka khona lukhetfo lwekucala lwekuvala sikhala selilunga lephalamende. Lomuhla lichubekile lukhetfo lwekucala lwekuvala tikhala tebucopho nelilunga lephalamende emphakathi waseHluthe, Lusabeni nenkundla yaseSiphofaneni. Etindzaweni letivakashele libandla letindzaba talomsakato letingaphansi kwenkundla yaseSiphofaneni, tindzawo tekuvotelwa tivulwe ngesikhatsi lokuyinsimbi yesikhombisa ekuseni njengekuhlela kwelibandla letelukhetfo nemincele i-Elections and Boundaries Commission EBC. Komshana waleli bandla Dr. Njabu Dlamini usidvumisile sive salenkundla ngekuphuma ngebuningi baso sitowuvota phindze salandzela yonke imigomo yetelukhetfo. Kuhamba kahle kakhulu, kuthulile, akunamsindo, akunakuphocwa kusimbe laba sebasicala ke laba sebafuna kuthule nje Nkosi yami, konke kuhamba kahle, umsebenzi wenkosi uhambe kahle kakhulu namuhla. Singathi-ke ngoba sisaye ekubaleni nakhona siyathemba ukuthi kutawuhamba kahle nakhona. Otherwise vele no kudele sikusolako, ne-attendance ikhona, bayafika abantu, bayafika baphuma, bayafika baphuma, noma bangetithi fu kodwa nje bayeta, nathi siyaba-encourage phela thina sebacedzile babohamba baye emakhaya. Lophethe lukhetfo esiteshini sekuvotela kaMkhweli Vusimuzi Mdluli uchaze ukuthi khona lolu khetfo luhambe njani. Kusukela ekuseni solo siyaphithitela nje kuze kube ngunyalo lesikhathi lesasi kake sikwati kuphumula, sikwatini bantu baphume ngentinkani kutawuvota. Nasifika lana ekuseni thina sifike nga-5 la ekuseni, but siganze bantu solo sebavele bala, labanye bathi hayi sitawubeka lije siyabuya, labanye bavele bahlala bahlalela lo 7, kusho ukuthi bekuyintfo labe bayilangatelela kakhulu. Bangimangalisile nje bantu bakamkhwele. Sive kwanyalo sisasibambisile dzadzewethu, because konke lesibatshela kona ukuthi estation uyavota, uyahamba, nekuthi utawuphetheni na utawuvota, cishe nguloko lokusikhalo nje ngiloko ukuthi labaningi emakhadi bese bawalahlile. Lokuphose kwasinika inkinga ke emini, ngoba lapho kufuna bese sesibendela le temporal voter permit, lokuthatha isikhathi ngoba yona vele siyibhala ngesandla, but ke ngemsa waNkulunkulu sikhonile lokho ukuthi lokho sibe nendlela yokuncoba. Labe bavotelwa lomuhla ngaphansi kwesikhala selilunga lephalamende lenkundla yaseSiphofaneni nguNtombi Simelane, Sicelo Khoza kanye na Jerry Bhembe. Etindzabeni Eswatini TV kubika Samukelisiwe Khoza sesiphofaneni. Sive siphume ngetinkani kuyovota sivale tikhala tabobucopho enkundleni yaseGilgal naseNgilongo. Lukhetfo-ke luchubeke kahle kwababete tihibe nalokungaliphatamisa. Lukhetfo lwekuvala tikhala tabucopho luchubeke kahle ngemgcibelo etindzaweni letehlukene. Ngaphansi kwenkhundla yaseGilgal bekuvalwa sikhala sabucopho, kantsi kuvotelwe emphakatsini waseHlutse, eHlutse High School naseSikhanzabantu Primary School. Siveke siphumile kutowuvota, kantsi basikhombisa labangenele kuba bucopho, batsatfu besifazane kani ukhona namunye umuntfu lomusha. Bekuphume insha nebantfu labadzala nesihamba ngelubhoko salukati lombala nanaso besikhona kutewuvota. Nasesikolweni-ke esikhandza bantfu nome bebangasibo labaningi, kodvwa-ke baphumile kuyewuvota. Kantsi-ke ngaphansi kwenkhundla yaseNkilongo emphakatsini eLusabeni bekuvotwa esikolweni lesincane eNkhanini. Nanoma-ke seliyeshona lilanga, sive besolo singene njalo kutovota sivala sikhala sabucopho, lapho labangenele babe 13, kulabo babili kuphela bomake. Nagogo longabonike emehlweni naye uyile kuyewuvota ahamba nalabamsitako. Lisekela lasihlalo welibandla telukhetfo nemncele Sipho Tembe utsi konke kuhambe kahle. Libandla lelikhetfo likhonile ukuthi livule ngesikhathi 7 o'clock, ithimbe seyivele ikhona, bantu sebacala bangena. Njengoba selanga seliya ngasekushoneni nje, nasibuka tinombolo impela kuyethembisa, bantfu bedile kulolu khetfo. Sibone tonke tinhlangothi, labadzala bakhona, labancane bakhona, emajaha netintfombi. Ngetulu kwaloko sibonile nalabaphila ngekukhubateka nabo bakhona. Kuyajabulisa kakhulu njengoba ubona la ngaphandle nje sive solo sisanyakata, sisefika nanyalo noma langa seshonile. Siyakholwa ukuthi baseta ngoba labanye bebasematoweni. Timoto tetfu nato solo tiyabalandza la bantu bendzawo noma ke labadzala bendzawo basikhomba ukuthi kasiye ngakhona kutochubeka lo msebenzi welikhetho. Sicubulo selikhetho lweminyaka wa-2018 sithi "Sakha Kwethu". Etindzabeni nguGiyani Msibi ngeseGilgal. Libandla lelibuke emalungelo eluntu, i-Human Rights Commission, lomuhla livakashele tindzawo lapho kuchubeka khona lukhetho lwekuvala tikhala tebucopho emphakathi waseLusabeni naseHlutse kanye nelilunga lephalamende enkundleni yaseSiphofaneni. Khomishana waleli bandla Sabelo Masuku utsi leli bandla liyaye libuke lukhetho kucinisekisa kutsi luhamba ngemitsetfo yelive futsi lwentelwa ebaleni. Ngemgcibelo lichubekile likhetfo lekucala lekuvala tikhala tebucopho nelunga lephalamende emphakathi waseHlutse, Lusabeni kanye nenkundla sesiphofaneni. Ngekuhambisana nemigomo netingoni temalungelo ebantfu, libandla libukele malungelo eluntfu, i-Human Rights Commission and Public Administration, livakashele letindzawo la kuchubeka khona lolukhetfo kucinisekisa kutsi lukhululekile futhi lwentelwa ebaleni. Komshana waleli bandla Sabelo Masuku utsi leli bandla liphindze libuke kutsi lolu khetfo luhambisana nemitsetfo yelive yini, liphindze libukele nalabo labakhubatekile nabomake kulabanye. We know that when we are talking about rights, we are talking about rights of the electorate, the rights, these are the rights of those that are voting. Labo labarejistile nalaba ke labafuna nabo ukukhethwa. Nabo ke kunemalungelo akhona la khona la lapho, but kakhulu kakhulu ngilokuthi kunemithetho lekhona eveni yema elections. So part and parcel of what we do then is also to observe ukuthi ayalandzeleka yini lo mthetho lokhona wekukhetha. Lokunye lesiye ikakhulu lesiye sikubuke thine kakhulu ngile vulnerable group, imithetho kaNgwane iya kwanyalisa insista kakhulu ukuthi bomake, for example, besides participating, nalabo labakhethwako kubonakale lokuthi konke kuvulekile to actually enhance and promote labo. Sibuka nema issues abo disability, people living with disability, the elderly, tonke letinto tikahle yini. And so far, because also sake sayenda i-report in the main elections, raise ema issues latsite, siyabona ke ukuthi i-EBC actually has actually done quite a lot to make sure that the level ground is actually created. For example, opening of polling stations. Basibambile la sikhona khona nje, I think it's the biggest crowds that we are seeing in coming in. So it was actually opened on time. Besikhona nakutovulwa. And then the floor, kube lo ungabuka nje botawubona lokuthi kude ema crowds, uthole ukuthi sebantu sekune congestion leading perhaps to stampede. Lukhetfo lwesibili lwekuvala sikhala selunga lephalamende lenkundla yasesiphofaneni kubheke ukuthi lubanjwe mhla tinge-30 kuyo inyanga lesetulu. Etindzabeni teSwatini TV kubika Samkelisiwe Khoza sesiphofaneni. Inhlangano yakamhlaba lebuke tindzaba tekudalana, United Nations Population Fund, ihlangene nelitiko letemidlalo, emasiko netindzaba tebantfu labasha kubuketa imigomo lebukele tindzaba tebantfu labasha eveni. Lokhu kuvetwe ngumabhaya lomncane kulelitiko Naniki Mnisi. Litiko letemidlalo, emasiko netindzaba tebantfu labasha libambisene nenhlangano yakamhlaba libuke tindzaba tekutalana, i-United Nations Population Fund, UNFPA, libambe umhlangano kuchubeka nekutfutfukisa tindzaba tebantfu labasha lapha eveni kuto tonke tinhlangotsi sukela kutemidlalo kuyofika kutebhizinisi. Mabhala omncane kuleli tiko Naniki Mnisi utsi ngalomhlangano bahlose nekubukisana nalamanye ematiko ahulumende kutsi bentane tindzabeni tekutfutfukisa bantfu labasha. Sikhutsata ukuthi libe ngekho litfuba lekuthi insha ingasebenzisa dzakamiva, kodwa nje bantfu baphile ngoba dzakamiva tihambisa kancane le nkhulumo yekuhlukubeteka nekulimala noma nekweswela busweti, iphindze ibuye ngemandla nakuphela loku lobekwenta ukuthi ukhohlwe kwesikhashana. So sikhulumisa lokuthi bamba baphakamise emazinga ekubuka ekuthi batibambisa njani, bese-ke sesikhulumisa indzaba yokuthi. Insha ayithole lisito etikweni njengoba sihlengane lana nje, ematiko onke anikwe allocation ngekwehlukana kwawo. Insha i-divided into three categories: inalabo school going children lababa bantfwana, ibe nalabo lasebase high school, ema-college labafundzela khona, bese iba nalabo laba still waiting for employment, and nalabo laba employable, nalabo futhi lesebabo make nabo babe up to the age of 35. So sikhutsata ukuthi leti nhlangothi tonke hulumende uyatichasa ngemali tsite. Asite sitobukisana-ke ukuthi sidlala njani ichaza leli united kuzama kulwa naloko lokubhekene nensha emhlabeni wonke jikelele. Dr. Bongani Dlamini lobuke tinhlelo tebantfu labasha ka-UNFPA utsi liningi lesive semaswati bantfu labasha, live lingatfutfuka uma linganaka intfutfuko kubantfu labasha. We are a youthful population. Statistics sethu currently sisho ukuthi almost more than 790,000 wemaSwati are less than 35 years of age. So if we invest in that coordination in terms of policy development, some programming and service delivery, we have a future for emaSwati. Lo mhlangano kubheka ukuthi uphume nemasu ekutfutfukisa bantfu labasha hlangothi tonke lapha eveni. Etindzabeni teSwatini TV kubika Samkelisiwe Khoza eMbabane. Emantombazana lamakhulu ngemtimba kumele atemukele nemitimba yawo, ngoba kungatemukeli kuholela ekutheni agcine akhatsateka emoyeni, pheceleti abe ne-depression, ngoba labanye bawabita ngemagama lamaningi langehli kahle. Loku kuvakele ngaNomcebo Nhlangamandla ngesikhathi abambe umcimbi wekukhutsata emantombazana lamakhulu emtimbeni kutsi emukele imitimba yawo, kantsi-ke lo msebenzi ubanjelwe elibrary kaManzini. Emantombazana lamakhulu emtimbeni atikhandza yenta konke lokusemandleni kwehla emtimbeni, atama kumukeleka emmangweni, ngoba abitwa ngamagama lagcina angabehli kahle, bagcineke baphatseka kabi emoyeni, babe depressed. Ngekubuka-ke kutsi liningi alitemukeli imitimba yalo, Nomcebo Nhlangamandla ulungise sifundo sekubakhutsata labodzadze labakhulu emtimbeni kutsi bayemukele imitimba yabo, babe ngibo, ngoba bavama bangakhoni kuphumela esiveni bahambe ngekukhululeka ngekusaba kubitwa ngemagama, pheceleti body shaming. Depression liningi kakhulu kulamalanga, lelibangwa bo body shaming nani nani, ukuthi bantfu abakhoni kutimukela, nekuthi most of the time awudepresseki isikhathi lesiningi nangabe ngumuntu longamadi. So kuvamise kuba bantfu lobatiko, khanze ukuthi umuntu okutshela ukuthi, "Hey wena, usidudla, umubi," njani njani. So vele lapho i-self esteem yakho iyehla somehow, and mine ngingumunye walabe basolo basufferisha ngelo self esteem because of my body, and kwathi lapho lengacala khona kutimukela ngatitsandza, baba baningi labantfu labafisako labangibutako ukuthi-ke ukwente njani loku, like wena ukhona njani igcoka noma ngabe yini loyifunako, nani nani. And kulamalanga-ke bebakhona bebangibhalela, babe like bona le mpho lena iba-affecta ngendlela yokuthi baze abafuni ngisho ukuphuma ebantwini, uva ngazuthi ungubani yena cause usidudla, utogcokani, leti mpho leti kanjalo nje. Ningi kakhulu leli zinga lale depression because of i-body shaming. Sibone ukuthi namuhla site sitobatshela ukuthi noma ngabe ukanjani, titsandze, utimukele njengoba unjalo, ngoba kude longakwenta, ngeke uze ukhone ukutishintsha. So kumele ukuthi la batokhuluma namuhla, ema-speakers namuhla bathi batokhuluma ngekuthi ukhona njani lokuthi ungakunaki ukuthi bani uthini ngemtimba wakho, itimfo leti kanjalo, nekuthi basitshele ukuthi sidila njani nale depression le kanjalo, ngoba kunabo depression laba bangwa ngiletinye timfo, maybe imijolo noma singathi itimali kushayeka, nani nani. So namhla site kutokhuluma ngalele bangwa lobukhulu bemtimba wakho lokwenta ukuthi ungativa ngathi ungumuntu. Lawo ma-situations esingeke size siwajikise. Nami ngibuya khona ngake ngakuzama nami, ngazama konke, ngizama kunatha boma-lemon, natha bo-Herbex, nani nani, uzame kujima, but akusebenzi. Sita nje ukuthi utimukele lokuthi kanjalo, so ngamane ku-maintain noma ugcoke lolo kutowenta kuve ngathi wena u-comfortable kikho. Uthina lokwahlukahlukene labathengiselwa kona ukuthi behle emtimbeni, labanye akubasithi indzawo, kungako kubalulekile ukuthi batemukele. Etindzabeni nginguGiyani Msibi ngaManzini. Kutemidlalo, Sandile Myeni lowatiwa kakhulu ngelatata etimotolweni letidvume ngelespinning utsi noma kubhedvuka kwemkhuhlane we-COVID-19 kuphatamisile lo mdlalo, kodvwa nakabuka le midlalo yalonyaka acatsanisa neminyaka wa-2019 lizinga likhomba kwenyuka. Myeni bekakhuluma nachubeka le midlalo yespinning lebeyidlalwa kwekucala kusuka ngeminyaka wa-2019 eRiders Ranch eSidvokodvo. Imidlalo ye-motorsport ehlangothini laka-spinning iyaqala eveni lakubomakhelwane eNingizimu Afrika lapho khona beyidlalwa ngalokungekho emthethweni. Lo mdlalo lowatiwa ngele-spinning sekwaba ngumdlalo losemthethweni. Le midlalo ye-motorsport weekend kule mpelasonto ichubekile. Umsunguli wayo kule midlalo kuleli Sandile Tata Myeni uthi nakabuka lizinga lalomdlalo nayicathanisa ngeminyaka wa-2019 nenyalo likhomba kwenyuka. Ngokusho kwami lo mdlalo lona leli kwenyukile kakhulu eMaswati. Ngiyajabula labaspinako bafundzile futhi ngiyabonga lokuthi bayafuna lokukhompyutha nalabo bhodi lesibabitile, especially abaseMozambique nabase-South Africa. Ngiyalibona vele ukuthi loku akusiyo ukuthi maybe kuphela nyalo, kusatochubeka kuye phambili. Kanti badlali balomdlalo labafaka ekhatsi labo lababuya eveni lakubomakhelwane bathi batfokotile kubuya kwale midlalo. According to my observation, the event went very well. It was quite successful. The crowd was very responsive today. According to me, competition isn't really a big thing. I'm not really big on competition. So as long as we're all out here having fun, I'm having fun. The guys are also having fun. It doesn't matter who's better than who. Ngijabule kakhulu ukuthi namhla sibuyile la khaya lana sitokhomba lithalenta kuma homeboys ethu. Kanti le midlalo lecale ngalesihlanu yagcina ukudlala ngeminyaka ka-2019 yamiswa ngekubhedvuka kwemkhuhlane we-COVID ibukelwe bantfu labangetulu kwema-500. Lobikela umsakato Eswatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini eRiders Range Sidvokodvo. Lilunga lenhlangano lengamele umdlalo we-taekwondo emhlabeni Dr. Richard Bano uthi kuyajabulisa ukubona emacembe emidlalo we-taekwondo lafana ne-Next Generation Academy abamba imidlalo yemave langetulu kwalasihlanu. Dr. Richard bekakhuluma nakuchubeka imidlalo ye-Next Generation Swazi Tigers Championship kaManzini. Licembu le-Next Generation Academy lemidlalo we-taekwondo lakuleli lingilamanye lelihambisa embili kuthuthukisa umdlalo we-taekwondo kuleli. Leli cembu kule mpelasonto lelibamba imidlalo leyatiwa ngale-Next Generation Swazi Tigers Championship lebese ibanjwa kwesibili. Lilunga lenhlangano lengamele umdlalo we-taekwondo emhlabeni lebeka ingcenye lemidlalo Dr. Richard Banner uthi kuyajabulisa kubona emacembu alemidlalo abamba imidlalo yaleli zinga. I've actually seen them preparing for this and it's been quite a few hours actually committed to this. So in terms of what they're doing, I believe this is the beginning of something that is going to be ongoing very good, especially seeing all the countries that are represented here. It's very encouraging, and this is what they actually want to continue doing as time goes on. Kanti mengameli wenhlangano yemidlalo ye-taekwondo kuleli Zakhele Dlamini uthi le midlalo itosita abadlali bale nhlangano njengoba kulungiselelwa imidlalo yangephandle. Ngaba nama-teams lafana nalawa lokwentiwe i-Next Generation, ngicabanga ukuthi ngenyuka kakhulu lizinga le-taekwondo kaNgwane ngalokuthi kusinika more practice when we've got even emave lasivakashelako sitibuke ukuthi sitigeja kanjani. Kanti Sizwe Mabuza welicembu le-Next Generation Academy lokungibo labadlalisa le midlalo ubulala emabhodlela ngendlela lasekelekwe ngayo kule midlalo. Siyajabula kakhulu ngekuthi ngesupport lesiyitholile kubalingani bethu bemavela laseceleni kwelaseswatini. Siyethemba lokuthi lokhu lokwenteke lamuhla la ngilokutawenta ukuthi i-taekwondo indlondlobale lapha eSwatini nakhona esifundeni seNingizimu ne-Afrika. Kanti kule midlalo bekunabadlali ababuya emaveni layimfica langentasi nesifundza selivekati le-Afrika kanye naseveni laseKenya. Lobekela umsakato Eswatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini kaManzini. Ati kucitinani mbukeli, sifika kanjalo-ke kuso siphetho setindzaba tetfu talomuhla, kodwa-ke singakahambi asiphinde sikhumule tona lethamba embili. Emave elivekati le-Afrika langaphansi kwesivumelwano setekuthengiselana sakaSACU sekavumelene kutsi emave alelivekati sale aniketwa timvume tekutikhicitela aphindze atsengise umjovo wekugomela umkhuhlane i-COVID-19. Luhambe kahle lukhetho lwekucala lwekuvala tikhala tebucopho emiphakathi yaseHlutse naseLusabeni kanye nelunga lephalamende enkundleni yaseSiphofaneni. Sandile Myeni lodlala umdlalo we-motor spinning utsi likhomba kwenyuka lizinga lalomdlalo lonyaka nakacatsanisa neminyaka wa-2019. Siyabonga kakhulu ke kuhlala nathi sakwetfula tona leti talomuhla umbiko wesimo selitulu utawulandzela busuku bakho abe buhle usale kahle. Forward thinking. Yep. For my business, this means having an ICT partner that's way ahead of the curve. Connectivity that won't let me down, and cloud-based solutions that will ensure my data is protected and accessible to me from anywhere in the world. Imagine that. Live on the edge of tomorrow with MTN Business. Simo selitulu nilethelwa baka-MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho.